tocó una de tequila porque va a tocar. Metamos tequila. Toca una porque vean. Son puercos. Un cigarrillo. A ver, Nuri, ¿cómo la está pasando hoy? Yo. No, cigarrillo no. ¿Cómo está pasando hoy? Pues la verdad, Ya estamos violados. todo bien, Dios. ¿Dijo quién? Dios man por allá que ni me acuerdo. A ver. Uy. ¿Usted qué opina? ¿Cómo la está pasando hoy? Pues la verdad no sé, hace rato me tomé 2 tragos de aguardiente y no sé qué me pasó, pero no me puedo sentar. ¿Usted cómo está? Bien, Fuera de cigarrillo. Es un pollo de pocas Yo palabras. aquí pasándola bien con los muchachos, ¿qué más? No, pues, Haciendo mira lo acá. que podemos. Pocho. Todo bien. Recochando ahí. Quizás a unos chitos por acá, lástima que sí. ¿Usted? Bien. Ahí, doña, ¿ahora cómo encuentra? Muchos triple, de puta, agarraron los negritos. ¿Cuáles? El negro lo robará usted solo, marica. Ajá. ¿Qué reggaetón se metió todos negros? ¿Los tiene metido? No se robó los negritos, ¿verdad? Sáquelos. Todo el mundo agarre sus parejas porque esto dice así. 1, 2, 3, 4. DJ Jefferson. Esto es un ritmo pegajosísimo, hijuepuchica. ¿Quién no ha escuchado esto? Y el que se lo sepa, pues nos acompaña con el corito, ¿no? Y dice: She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. Oh, I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Perrea, mami, perrea. ¡Castígase mucho, Marcelito! Dice así. Desde Florencia, Caquetá, Colombia. DJ Jefferson.
Contacto directo 312-434-3909. El tiempo pasó como una estrella fugaz y nuestro amor falleció sin razón. Baby, quisiera volver a aquel tiempo otra vez y poderte detener, pues ya no puedo sin tu amor. No sé qué vaya a hacer conmigo sin tu amor. No sé cuál sea mi destino sin tu amor. El mundo caerá sobre mí. Baby, quisiera volver a amarte, volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí, girl. Mis ojos lloran por ti. Quisiera volver a amarte, volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí, girl. Mis ojos lloran por ti. Me haces tanta falta y no lo puedo negar. No sé cómo de mi vida te pudiste marchar. Arrancaste mi corazón como un trozo de papel. Jugaste con mi vida y ahora me pregunto por qué. ¿Por qué tuve que enamorarme de ti? Quererte como te quise y luego te perdí. Yo creo que eso no es justo ante los ojos de Dios. Te di tanto amor y tú me pagaste con dolor. Pero algún día te darás cuenta de lo que sentía por ti y pensarás en mí aunque estés lejos de mí. Ahora solo me quedan aquellos recuerdos y en mi corazón
Búscate un amigo. No es preciso que sea un hombre perfecto. Basta que sea profundamente humano, que tenga sentimientos y un gran corazón. Que sepa compartir dolores y alegrías, hablar y saber callar. Sobre todo, saber escuchar, gustar de la poesía, de la madrugada, de la música, del sol y de la luna. Sentir un gran amor por alguien o sentir falta de no tener ese amor. Y saber guardar un secreto. No es preciso ser de primera mano, ni es imprescindible ser de segunda. Tiene que sentir los días tristes y respetarlos. Saber renunciar en favor de alguien. Tener un ideal y, en caso de no tener, sentir el gran vacío que esto deja. Tener resonancias humanas, voluntad de integrarse al mundo y, en caso de no ser realizado, proponerse como principal objetivo ser amigo. Debe sentir pena de las personas tristes y comprender el inmenso vacío de los solitarios. Sentir pena de los que tuvieron y perdieron cosas queridas. Gustar de la sencillez de los niños. Ser Quijote sin menospreciar a Sancho. Búscate un amigo para pasear, disfrutar de la naturaleza, deleitarse con la música, leer, sentirse un ser humano. Búscate un amigo que se entristezca con la separación, que quede conmovido y con todo el corazón desee nuestra vuelta pronto, que se conmueva cuando sea llamado amigo. Búscate un amigo para no enloquecer, para poder contarle lo que se vio de bello y de triste durante el día, de los sustos, de las tristezas y de las alegrías. Un amigo que sepa conversar de cosas simples, del rocío, de la lluvia, el sol, las estrellas y de los recuerdos de la infancia. A quien se diga que tal cosa es así, a quien se pueda decir cosas íntimas y hacer preguntas íntimas. Búscate un amigo